Bonjour et bienvenue sur Spareka. Alors aujourd'hui, nous allons voir ensemble que faire lorsque votre lave-linge bouge ou vibre à l'essorage. Donc la première raison pour laquelle votre appareil peut engendrer des vibrations ou bouger, ça va être le chargement. Donc le chargement, il faut toujours donc respecter la charge maximale que votre lave-linge peut prendre dans le tambour. Donc pour avoir cette information, vous l'avez toujours sur l'étiquette signalétique qui se trouve généralement derrière le hublot. Donc vous avez toujours marqué le poids en kilos que peut encaisser votre tambour. Donc là par exemple sur celui-ci c'est 7 kilos. Et cette charge-là est toujours indiquée pour du linge sec et pour le textile coton.